ti dé o nítorí Ọlálékan Kókà ni mo ṣe fẹ́ kéwì. Jẹ́ kọ́kọ́ bá ojúbà lọ́wọ́ Ọlọ́run àgbáláyé. Ìbà fọlọ́run agbọ́kọjá ogbó, ọba tó ríran jùrán lọ. Ọlọ́run agbanilágbàtàn lọ́wọ́ àṣẹbí, ọba adáni má gbàgbé ẹni. Afúnni ló jẹ má sì règún lọ́lọ́run ọba mi. Mo ṣe bá a lọ́wọ́ Olódùmarè tó ṣẹ̀dá Kókà Ọlálékan. Nítorí póun ló dá ọ sí dọjọ́ ẹ̀ní. Kábíyèsí Ẹlẹ́dùmarè ọba. Ṣèbínú ọjọ́ kẹrin nínú oṣù karùn-ún la kí yèyé rẹ kú ewu ọmọ. Ọlálékan òní lọ́jọ́ ìbí rẹ, kò ní dọjọ́ ẹkú fún ọ. O sì ní fọdún èyí ṣàṣemọ́ lágbára Èdùmàrè. Bàbá Olúwagbénga, bàbá Karen, bàbá Ọlálékan James Jr. Bí ilé ló bá wà owó dé, ẹ̀yìn kùlé ló bá wà owó dẹ̀dẹ̀, yàrá ló bá wà owó gángan lé. Torí òní lọ́jọ́ ìbí rẹ, wàá rẹ́rí ọmọ jẹ, wàá jẹun ọmọ lágbára Ẹlẹ́dùmarè ọba. Olówó orí arẹwà obìnrin Bọ́láńlé máa yan bọ́ndẹ níwájú àwọn ọ̀tá rẹ, nítorí òun ló dá ọ sí dọjọ́ òní. Kábíyèsí Olódùmarè. Ọmọ yín Olúwaṣẹ́gun David ní kí n kí ọ. Ó ní kí ọ pé àṣeyí ṣàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló mọ̀ ṣe. Òní báwọn fi àìsàn lójú ayé rẹ lágbára Èdùmàrè. Ìgbéga ló mọ rí lẹ́nu iṣẹ́ rẹ. Nínú owó, nínú ọlá, nínú àlàáfíà ara ni. Kókà Ọlálékan, the CEO Yelik Integrated Service ní kí n kí ọ. Ó ní kí ọ, ó ní kí ọ, ó ní ìforin ewì yìí ránṣẹ́ sí ọ pé ó ní Deputy Commissioner of Police Ọlálékan o. Ó ní kí ọ délé bàbá rẹ l'Abeokuta pé ẹ̀yin lọ́mọ òṣìlẹ̀kùn kọlẹ̀kùn dé. Ọmọ erin jogún ọlá, àrídìí ògo lójú ogun. Ará ké májò lọ́fà, jólọ́fà àgbódídí ẹni. Ọmọ àjọgbẹ̀rú májò gbẹ̀kọ́, torí ẹrú ní sí ni ẹ̀kọ́ kì í sí nìyàn. Ọmọ aláké nìyàn, agbójó lọ́wọ́ ogun. Òru là ń ṣèkà nílé aláké, ẹni ṣerú ẹ̀ lọ́sàn òní farare lọ. Ọmọ aṣẹ́tìmù kíkan, ọmọ aláké Fọlájagun. The State Chairman Association of Contractors Quarrying and Tipper ló ní kálọ̀ lù bàbá tó bí ọlọ́mọ. Deputy Commissioner of Police Kókà Abeokuta nílé bàbá rẹ̀ láṣìwà. Abeokuta ìlú Ẹ̀gbá, ìlú Iléṣàbí Àgbògbò Àkàlà, ìlú Lámòdì ojúlówó Balógun, ìlú Orí Òkè òun Pẹ̀tẹ́lẹ̀, ìlú Ajíbóyèdé tó fọmọ rẹ̀ túlẹ̀ ṣe, ìlú Sódẹkẹ́ akọni àtàtà. Tó bá wá níta ló kọrin ewì látẹ̀ẹ̀kan. OkikiAje akéwì lèmi jẹ́ o. Ọmọ ọlọ́gbẹ́ ńlá, ọmọ wọn ní ìlú Ifẹ̀. Mo kí ọ̀pọ̀ òkú ọdún ayọ̀ ló mọ̀ ṣe. Deputy Commissioner of Police Kókà, happy birthday to you.